YouTube channel Komandan Baru. Kepada Komandan Baru. Hormat. Wak. Ah, dari ma kau? Mandok-andok kau pulang, yo. Anok-anok yo kau pulang. Dari ma? Lah 3 hari ndak pulang. Lalok di tampek Erni, yo. Ndak ado kama-kama doh. Erni nan Cindapia tu. Manga kau di situ? Buka jasa pijit, yo. Eh, Galadi, api lah ka kamar kau lai. Ang ambek sabalah kiri, yo, Gus. Aden bae mailang. Aden sabalah kanan, deh. Eh, kama yo, Gus? Oh, ndak bisa mailang, yo, Gus. Tak ayam stek lah. Ayam a, Diang? Ha? Ayam kampus? Ayam goreng? Ayam rica-rica tu kalau dia. Pagi, guys, hari ini kita akan gosok gigi. Nah, sebagai baruak berpengalaman, kita harus gosok gigi yang bersih karena gigi adalah aset paling berharga. Mande, jan ditinggan den, mande. Onde mande, jan ditinggan den. Ah, bisuak jan nakal-nakal lah, nak. Oke, mande. Panjul, jan main aia yo, Panjul. Waang main aia yo, banyak linta siko ko mah. Abih dagang tu isuak linta ko, ndak jadi bawuang lai tu. Alah, nyiak tek ko lah. Man. Duo baliak, tigo baliak, ampek baliak, limo baliak, anam baliak. Ah, masih dah. Abang pilih yang mana? Yang gadis apa janda? Janda lebih menggoda daripada gadis rasa janda. Iri ang, Kevin Ding. Onde mak ai. Alah jadi selebgram si Siti ko. Ha, Siti si dalam ko ha. De yo Instagram ko Siti si dalam. Lah nyo rental Instagram ko Siti nak. Ah, iyolah santiang. Wah, kacau kan. Jan lupo subscribe lah. Like.